Fimm menn voru handteknir í Úlfarsárdal í Reykjavík í dag eftir að maður féll fram af svölum í fjölbýlishúsi og lést. Ísland ekki í félagsskap með Pólverjum þótt þarlend stjórnvöld hafi lýst yfir stuðningi við málstað Íslands í landsréttarmálinu, segir dómsmálaráðherra. Málið hafi ekki fordæmisgildi í Evrópu þótt Pólverjar líti svo á. Leiðtogi Myanmar, sem eitt sinn var hampað fyrir að vera frelsis hetja, farin til Haag til þess að svara fyrir ásakanir þjóðarmorð. Ríkið greiðir Morgunblaðinu langmest allra fjölmiðla fyrir áskriftir en Fréttablaðinu langmest fyrir auglýsingar. Helstu miðlar landsins fá yfir 150 milljónir árlega í tekjur frá ríkinu. Víða var jólalegt að litast þessa aðra helgi aðventunar, listarinnar laufabrauð voru töfruð fram í Háteigsskóla og gluggagægir gerði sér ótímabæra ferð til byggða. Gott kvöld. Erlendur karlmaður lést þegar hann féll niður þrjár hæðir fjölbýlishús í Úlfarsárdal í Reykjavík á þriðja tímanum í dag. Fimm menn eru í haldi lögreglunar vegna málsins. Þeir eru allir erlendir ríkisborgarar. Í tilkynningu lögreglu segir að maðurinn hafi verið fluttur á Landspítalann en verið úrskurðaður látinn eftir komuna þangað. Rannsókn málsins á frumstigi og hinir handteknu höfðu ekki verið yfirheyrðir fyrir fréttir. Dómsmálaráðherra lítur ekki svo á að Ísland sé í félagsskap með pólskum stjórnvöldum þótt þau hafi lýst yfir stuðningi við málstað Íslands í landsréttarmálinu. Stuðningsyfirlýsingin breyti engu hvernig Ísland reki málið fyrir mannréttinda dómstól Evrópu. Pólsk stjórnvöld óskuðu eftir því að fá að skila skriflegri greinagerð til yfirdeildar mannréttinda dómstóls Evrópu í tengslu við landsréttarmálið. Þar tekið undir málstað Íslands og sagt að landsréttarmálið skipti gríðarlega miklu máli og tengist breytingu sem Pólverjar hafi gert og vilji gera á dómskerfinu. Þessi stuðningsyfirlýsing Pólverja kann að þykja óheppileg fyrir íslensk stjórnvöld í ljósi þess að pólsk stjórnvöld hafa á undanförnum árum sætt harðri gagnrýni Evrópuríkja fyrir að grafa undan sjálfstæði dómstóla heima fyrir. Þannig sagði formaður Dómarafélags Íslands í fyrradag að það væri verulegt áhyggjefni að Ísland væri komið í félagsskap ríkja sem hafa mannréttindi og sjálfstæði dómstóla engu. Dómsmálaráðherra lítur ekki svo á. Við erum engum félagskap með þeim og þó að þeir tjáu sem þetta mál og hafi skoðun á því. Evrópuríki gera það ítrekkað varðandi hinn ýmsum mál sem eru fyrir mannréttindadómstólnum og heimilt að gera slíkt við hvaða mál sem er. Þannig að þetta breytir engu því hvernig við förum með málið og við erum engum sérstökum félagskap við Pólverja vegna þessa máls. Segir Áslaug að íslensk stjórnvöld hafi ekki vitað af áhuga Pólverja málinu fyrr en greinagerðin var gerð opinber. Í henni segjast Pólverja líta svo á að niðurstaða málsins hafi mikið fordæmisgildi og geti haft áhrif af evrópskar reglur skipun dómara. Það var auðvitað verið ýmsar skoðanir á því og margir telja að svo sé, en við höfum talið að þetta mál hafi ekki mikið fordæmisgildi, nei. Engu að síður líta íslensk stjórnvöld svo á að landsréttarmálið sé ekki bara mikilvægt mál fyrir hagsmuni Íslands, heldur að það sé mjög mikilvægt fyrir dómaframkvæmd yfirdeildar mannréttindadómstólsins. Þetta segir í nefndaráliti fjárlaganefndar Alþingis, sem hefur ákveðið að embætti ríkislögmanns fái 8 milljónir króna vegna landsréttarmálsins. Málflutningur fer fram í byrjun febrúar og það mat fjárlaganefndar að vegna mikilvægis málsins sé óhjákvæmilegt að ríkislögmaður njóti liðsinni stærri lögmannsstofu með reynslu af flutningi mála fyrir efri deild dómsins. Elín, það búið að gefa út veður viðvörun fyrir þriðjudag þegar að spá einu versta veðri vetrarins hinga til. Já, svo við byrjum nú bara á morgundeginum að þá útlit fyrir suðaustan hvassviðri og líklega snjókomi hér á höfuðborgarsvæðinu allavega í efri byggðum akkurat þegar fólk ætlar að fara af stað og síðan snjóar á austfjörðum annað kvöld og rignir svo beint ofan í það þannig að það verður ekki gaman að vera ferðin á þeim slóðum. En hins vegar ætlar lægð hér suður á landinu að dýfka ansi hratt og mikið á aðfaranótt þriðjudags og þetta gæti sinst og valdi því og spár gera ráð fyrir að þetta verði til þess að vindur verði svona 25-32 metrar á sekundu á norðvestanverðu landinu á þriðjudag. 32 metrar á sekundu eru 12 gömul vindstig, þannig að þetta er alveg arfa slagt veður, aftaka veður má segja. Já. Og hérna ekkert verða veður á vestanverðu landinu. Já, það hefur mikil áhrif. Já, það fylgir þessu snjókoma og þar með skafreiningur, þannig að þetta bara stórhríð víða á norðvestanverðu landinu og líklega á norðurlandi líka. En hérna líka svona fóktjónaveður þá á vestanverðu landinu þó að snjó ekki þar. Einmitt.
Best að fylgjast vel með veðurspám, þú ferði verið þetta betur í veðurfréttum eftir. Já, einmitt. Aung San Suu Kyi, leiðtogi Myanmar, farin til Hollands til að svara fyrir ásakanir þjóðarmorð á Róhingjum. Suu Kyi handhafi friðarverðluna Nobels og var áður hampað fyrir að vera frelsishetja. Í nóvember höfðaði Gambía mál fyrir alþjóða dómstólnum í Haag gegn stjórnvöldum í Myanmar. Þau eru sökuð að brjóta gegn sáttmála Sameinuðu þjóðanna að hindra þjóðarmorð. Fyrstu yfirheyrslur fara fram í komandi viku. Að auki hefur alþjóða glæpadómstóllinn einnig staðsettur í Haag hafið rannsókn á málinu. Judges of the ICC accepted that there is a reasonable basis to believe that crimes against humanity may have been committed against the Rohingya people resulting in their large-scale deportation. Minst 700.000 Rohingjar hafa flúið Myanmar frá því ágúst 2017. Framferði stjórnarhersins í Myanmar gegn Rohingjum hefur verið líkt við þjóðernishreinsanir. Í skýrslu Sameinuðu þjóðanna segir að kynferðisofbeldi að hálfu stjórnarhersins hafi verið útbreitt og markvist. Flóttafólk sem flest velur í nágrannaríkinu Bangladesh hefur verið til frásagnar manndráp, nauðganir, pyntingar og íkveikjur. Aðgerðaleysi stjórnvalda í Myanmar þykir bera merki að þau samþykki aðgerðir hersins. Flestum að óvörum ákvað Suu Kyi, leiðtogi í Myanmar, að fara sjálf og svara fyrir ásakanir á hendur stjórnvalda. Suu Kyi hefur hlotið fjölda verðlauna fyrir baráttu sína og var hampað víðsvegar heim sem frelsishetju. Hún hlaut meðal annars friðarverðlaun Nobels árið 1991 fyrir lýðræðisbaráttu í heimalandinu og 2009 var hún útnefnd sendiherra samviskunar sem æðsta viðurkenning Amnesty International. Í fyrra var Kyi svift þeirri viðurkenningu. She has described the Rohingya as lying. She said they burnt their own homes down. She's talked about fake rape. It has been one of the most disappointing experiences to see somebody who we had such faith in behave in this way. Dæmi eru að unglingar leti á bráðamóttöku eftir að hafa notað fíkniefnið Spice. Fíkni og forvarnarfræðingur segir neyslu þess mun algengari en talið var. Spice fíkniefnið hefur breiðst hratt út hérlendis. Börn allt niður á grunnskólaaldur hafa notað efnið og fengið því alvarlegar aukaverkanir. Við höfum verið að fá til okkar krakka sem hafa bara virkilega verið í hérna miklum vanlíðan. Þau hafa lent í því að fá krampa. Sagt, ef þau reykja, ofreykja þetta og það sem hefur gerst líka, það eru tilfelli að ungmenni hafa lent í geðrofi. Þau hafa verið að skaða sig. Krakkarnir telja sig oft verið að veipa kannabisvökva, en eru þá með spice sem framleitt úr ýmsum ólíkum efnum og mun hættulegra. Efnablöndurnar í þessum efnum, þau eru alltaf að breytast vegna þess að sölu aðilar eru að stílinna það svolítið mikið að þetta greinist ekki í þvæg og þess vegna getum við aldrei verið vissum hvað það sem að ungmennin okkar eru að reykja í þessum rafsígarettum því miður. Dæmi eru að unglingar leiti á bráðamóttöku eftir að hafa notað spæs. Þau eru með upp í símónum sínum sem að þau bara panta þetta inn og þetta virðist vera bara einfaldara en að panta sér Dominos pizzu sko. Íslenska ríkið greiðir stærstu fjölmiðlum í einkaeigu yfir 150 milljónir á ári fyrir auglýsingar og áskriftir. Fréttablaðið fær langmestu auglýsingatekjurnar frá ríkinu en Morgunblaðið langmestu áskriftartekjurnar. Menntamálaráðherra reynir nú í annað sinn að koma fjölmiðlafrumvarpinu sínu í gegnum þingið. Það kveður á beina ríkisstyrki til fjölmiðla og lítið breytt frá því sem strandaði á andstöðu sjálfstæðisflokksins í vor nema að smærri fjölmiðlar frá minna en áður var gert ráð fyrir. Heildarstyrkirnir eru áætlaðir 400 milljónir króna á ári. Ef þetta verður að veruleika verður þetta samt ekki eini peningurinn sem rennur úr ríkissjóði til fjölmiðla. Það gera þær eftir tveimur öðrum leiðum. Önnur áskriftir að fjölmiðlum. Þetta tvíeggjað sverð. Þótt fjölmiðlar njóti þess fjárhagslega að ríkið kaupi að þeim áskriftir hafa stjórnmálamenn sums staðar tekið gremju sína út á fjölmiðlum með því að segja upp áskriftum. Bandaríkjaforseti lét til dæmis Hvíta húsið hætta að kaupa Washington Post og New York Times á dögunum. En að hvaða fjölmiðlum kaupa íslenskar ríkisstofnanir áskrift? Björn Leví Gunnarsson þingmaður Pírata spurði alla ráðherra og þingið að þessu í vor og síðustu svörin bárust í september. Úr þeim má lesa að stundin selur ríkinu áskriftir fyrir 520.000 krónur á ári. Kjarninn fær rétt milljón, allt fyrir vikulega viðskiptaritið vísbendingu.
Fyrirtæki og stofnanir fá fréttablaðið ekki frítt og stofnanir kaupa áskrift fyrir réttum milljón á ári. DVF fær 1,7 milljónir frá ríkinu í áskriftargjöld og Millusetur, útgefandi viðskiptablaðsins, fær 4,2 milljónir á ári fyrir áskriftir að viðskiptablaðinu og frjálsari verslun. Lang efst trónir svo morgunblaðið. Áskriftir að blaðinu og greinasafni þess kostar ríkið 13,7 milljónir á ári. Ljósvakafyrirtækin 2, Sýn og Síminn, fá svo 6,4 og 1,2 milljónir í áskriftartekjur á ári. Samtals eru þetta 30 milljónir fyrir þessi 8 fyrirtæki. En ríkisfé rennur líka til fjölmiðla í formi auglýsinga. Þetta hefur sumstaðar verið notað gegn þeim. Svapóflokkurinn beitti ríkisvaldinu gegn Namibían fyrir nokkrum árum og bannaði stofnunum ríkisins að auglýsa þar. Upplýsingar auglýsingakostnað ríkisins hafa ekki verið teknar sérstaklega saman en það hægt að nálgast þær á vefsíðu á vegum stjórnvalda sem heitir opnirreikningar.is. En þar ber reyndar að hafa í huga að það eru fáeinar stofnanir sem nota annað bókhaldskerfi og birtast þess vegna ekki inn á opnum reikningum. Þetta eru til dæmis Hagstofan, Samgöngustofa og Alþingi. Undanfarna 12 mánuði hafa ríkisstofnanir greitt yfir 5.000 reikninga sem flokkaðir eru sem auglýsingabirtingar, samtals 343 milljónir króna. Þetta rennur samt ekki allt til stóru fjölmiðlana, líka til auglýsingastofa, prentsmiðja og annara fyrirtækja. Sýslumannsembættið sem gefur út lögbirtingablaði fær sinn skerf og auðvitað landshluta og héraðsfréttamiðlar. En við ætlum að skoða sömu miðla og áðan. Ríkið hefur undanfarið ár keypt auglýsingar af Stundinni fyrir 808.000 krónur, Ekkert af Kjarnanum, Langmest hefur fréttablaðið fengið 75 milljónir. 3,5 milljónir af auglýsingafé hafa runnið til DVF, Viðskiptablaðið hefur fengið 2,4 milljónir, Morgunblaðið 29 milljónir, Sýn 12,2 milljónir og Síminn 4,9. Samtals eru þetta 127 milljónir króna. Við bætist ríkisútvarpið sem selur ekki áskriftir heldur fær 4,7 milljarða á fjárlögum. Það fær 33 milljónir í auglýsingatekjur frá hinu opinbera. Þjóðuleikhúsið virðist standa undir nærri tveimur þriðju þessara auglýsingatekna sínar Símans og RÚF. Þetta eru eingöngu þær greiðslur sem renna frá ríkinu til fjölmiðla. Sveitarfélögin eru ekki þarninni og þær upplýsingar ekki eins aðgengilegar. Fyrirtæki í eigu hins opinbera eru ekki heldur þarna. Til dæmis Landsvirkjun, Isavia og Harpa. Og ekki heldur ríkisbankarnir, Landsbankinn og Íslandsbanki, sem má samt gera ráð fyrir að kaupi töluvert af áskriftum og eru meðal stórtækustu auglýsenda landsins. Þórður Snær Júlíusson, ritstjóri Kjarnans. Þú hefur bent á þennan aðstöðumun sem fjölmiðlar búa við þegar kemur að auglýsingum frá hinu opinbera. Hvað finnst þér athugavert við þetta? Mér finnst athugavert að það sé ekki mót einhvers konar heildræn stefna hvernig þessum málum háttað, sérstaklega hvað varðar áskriftir. Það óeðlilegt að sumir fjölmiðlar fá í formi ríkistyrks, eru með fleiri áskriftir seldar til hins opinbera, hvort sem það eru stofnanir alþingi eða aðrir aðilar á vegum hins opinbera en sumir minni fjölmiðlar. Sama gildir auglýsingar. Það má móta heildræna stefnu það hvernig þessum málum háttað. Það augljóst að þarna aðstöðumunur. Það eru sumir fjölmiðlar sem fá miklu, miklu meira þarna en öðru. Það má líka nefna til viðbótar við það sem kom fram í fréttinni hérna áðan að til dæmis varðandi Urðun dagblað, Sorpa sem samlagsfélag í eigu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu hefur haft 2 milljónir króna kostnað af Urðun dagblaða og Fríposs á undanförnum árum. Það sé óbeinn stuðningur fjölmiðla? Já, það eru þetta blasir við að sumir fjölmiðlar miðla sínu efni með því að prenta það og dreifa því. Og ef það kostar skattgreiðendur 10 milljóna á ári að urða slíka miðlunleir, þá er það niðurgreiðsla. Það kom hérna fram áðan að sumstaðar hafa stjórnvöld hefnt fyrir fjölmiðlaumfjöllun, hætt við auglýsingar eða sagt upp áskriftum. Heldur þetta geti gerst á Íslandi eða veistu kannski dæmi þess? Nei, ég get ekki sagt ég viti dæmi þess, en það er augljóst að þegar það verið teknar ákvarðanir það hvaða fjölmiðla á að kaupa, og þegar verið mótu kannski einhver innan og stefna innan ákveðina eininga það hvernig ég auglýsa, að þá hefur meira farið til sumra fjölmiðlar en annara. Ég get ekki sagt til hvað hafi valdið þeim ákvörunum. Það er erfitt að segja það, en það eru auðvitað klárlega til staðar hættan á því að ef að vilji er fyrir því að refs einhverjum ákveðinu fjölmiðlum með því að draga úr fjármagni sem þeir eru að ganga að núna meðal annars í formi áskrifta eða auglýsingatekna, að þá er hægt að kippa því á sambandi. Þórður Snær Júlíusson, takk fyrir. Takk.
Minnst 18 féllu í loftárásum sýrlenska stjórnarhersins og Rússa í norðurhluta Idlib héraðs í gær. Á meðal þeirra látnu eru minnst 2 börn. 100,000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín síðustu vikur vegna ásóknar sýrlenska stjórnarhersins sem nýtur stuðnings Rússa. Í Idlib dvelja 3 milljónir manna. Þangað hafa uppreisnarmenn og andstæðingar Sýrlands forseta verið fluttir frá öðrum svæðum sem stjórnarherinn hefur náð á sitt vald á síðustu mánuðum. Vígasveitir með tengsl við hryðverkasamtökin Al-Qaida hafa náð stjórn á stóru svæði í héraðinu. Atvinnuleysi í Reykjanesbæ mælist 7,6%, þar hefur atvinnuleysum fjölgað 500 milli ára. Verkalýðsleiðtogi segir að þessi þungt hljóði í fólki í ferðaþjónustu, þessi missi vinnuna viti að þeir eru ekki að fara að ganga inn í ný störf strax. Reykjanesbær er eitt stærsta sveitarfélag landsins með 19,000 íbúa. 887 eru atvinnulausir sem eru 500 fleiri en fyrir ári síðan. Fallvá hefur eðlilega mikið að segja hér. Staðan battaði aðeins í sumar en hefur versnað aftur í september og október. Skýringuna er kannski að mestu leiti að leita til alþjóðaflugvallarins, Keflavíkurflugvallar. Þar mikið að vera á sumrin og þó að tímabilið hafi verið að lengjast þá kemur alltaf einhver samdráttur yfir vetramánuðina. Við finnum fyrir þessu núna en ekki þannig sem að veldur neinum búsifjum hjá sveitarfélaginu. Það er ekki farið að hafa þau áhrif. Þessi árstíðabundna sveifla sem hefur verið, hún náttúrulega kemur sér mjög illa í kjölfarið af fækkunum á störfum eftir fallvá. Það er mikið af fólki erlendisá sem að hefur flutt hingað til að starfa meðal annars við Keflavíkurflugvöll og afleitt störf í kringum flugið og flugþjónustuna. Og þetta vinnuafl er hér og er kannski að bíða bara eftir næstu vertíð, næsta sumri, næsta vori og þau eru hér. Auðvitað er sérstaklega sko í svona ákveðnum starfsgreinum er þungt hljóð og fólk hefur áhyggjur. Og fólk hefur líka áhyggjur að því sko þegar það er að missa vinnuna því að veit hvernig ástandi er að það er ekkert að fara ganginn í önnur störf. 100,000 tóku þátt í mótmælum í Hong Kong í dag. Mótmæli hafa nú staðið yfir í nærri 6 mánuði í borginni sem sjálfstjórnarsvæði í Kína. Mótmælin í dag voru mun fjölmennari en þau hafa verið síðustu mánuði. Einum stærstu samtökunum sem berjast fyrir lýðræði í Hong Kong var gefið leyfi til þess að boða til mótmæla í fyrsta sinn frá því ágúst. Kveikjan að mótmælunum var umdeilt frumvarpum framsal íbúa þar til meginlands Kína sem þróaðist fljótt í mótmæli gegn stjórnvöldum og almennt kröfum aukið lýðræði. And for Hong Kong people, we hope this will be a signature for our movement after 6 months to show to Carrie Lam as well as to the world that people are not giving up, people will still fight for our freedom and democracy. Þriggjafasa rafmagnstenging kemur í Árneshrepp, burt séð frá því hvort Hvalá verður virkjuð. Virkjunin gæti þó flýtt fyrir og sparað skildingin. Eins og kom fram í fréttaskýringaþættinum Kveik fyrir vikunni stendur skortur og þriggjafasa rafmagni í vegi fyrir uppbyggingar möguleikum í Árneshreppi. Án þess ekki hægt að hafa þar starfsemi sem krefðist til rafmags umfram það sem dugir til heimabrúks. Virkjun í Hvalá hefur verið nefnd sem lausn á þeim vanda og að með henni færist uppbyggingar möguleikar nær hendi. Orkubú Vestfjarða er þó þegar byrjað að leggja þriggjafasa rafmagni í hreppin sem verður tengt burt séð frá virkjunarframkvæmdum. Það var lagt að hluta til á sínum tíma en það er ekki orðið tengt við kerfi orkubúsins þannig að það er ennþá í rauninni bara einfasa rafmagn í Árneshreppi. Það eru plönum það að tengja það fyrir árið 2030 en það er ekki búið að setja nákvæmlega niður hvenær það verður. Það gæti því verið hvenær sem er á næstu 10 árum sem þriggjafasa tenging fæst í hreppin. Heildarlengd dreifikerfisins sem sér Árneshreppi fyrir rafmagni frá Selá í Steingrímsfirði 85 kílómetrar. Þar af eru 50 kílómetrar einfasa og þyrtað endurnýja. Reikna má með að það kosti 300 til 400 milljónir að ljúka þrífösun. Hugmyndir hafa þó verið uppi að tengja rafmagn frá Hvalárvirkjun í hreppin. Þannig mætti bæði sneiða hjá fjárútlátum að einhverju leiti og sleppa við að fara langar leiðir til að ná inn á kerfi orkubúsins. Auk þess hafa verið viðræður á milli fyrirtækjana að koma vinnurafmagni á svæðið í Hvalá, það eru þá þriggjafasa. Og það myndi augljóslega flýta fyrir þessu. Það væri sniðugt að nýta skógarkerfi líst að þess að bölvunum, segir kona á Hólmavík sem kannaði hug landsmanna til illgresis. Skógarkerfi er hataðasta planta landsins en er mjög næringarík.
Ásta hefur lengi haft áhuga á að nýta jurtir úr nærumhverfi sínu og í námi í hönnun við Listaháskólann ákvað hún að gefa plöntum sem hafa verið kallaðar illgresi sérstakan gaum. Ég hef aldrei skilið bara á hverju einhverjar plöntur eru slæmar meðan aðrar eru góðar. Ásta gerði könnun á því hverjar væri verst liðnu plöntur landsins. Hvaða plöntur eru þetta? Skógarkerfill. Hann er alveg bara svona, hann fekk svona mjög afgerandi andvinsælda kosningu. Ásta vildi kanna hvort ekki mætti nýta skógarkerfill og sendi rótina í næringarefnagreiningu hjá Matís. Meðan við annað rótagrænmeti sem við erum að rækta á Íslandi, er hann bara miklu næringarefnaríkari, miklu kolvetnaríkari og með meira prótein og steinefni. Það væri þetta nýtanlegu helling, það væri þetta búið til bara mjöl úr honum og það væri þetta brugg úr honum og gera alls konar. Ásta hefur þróað eins konar hliðarsjálf, arfvistan, til að kenna fólki hvernig nýta megi jurtur úr nærumhverfinu og þar á meðal skógarkerfilsrótina. Ef að þú getur, þú veist, horta þessa plöntu einhvern veginn öðru sér en þetta sé bara andstyggilegasta planta landsins, eða svo gott sem, þá er ég rosa glöð, sko, þá er ég búin að ná einhverju. Nánar verður fjallað verkefni Ástu í Landanum klukkan 8. Það þekkja margir kjötsvima eða spaðdóða eftir að hafa hámað í sig, reykta og salta jólasteikina. Það gerist þó varla á jólahlaðborði Grænkera sem haldið í kvöld. Þar Sólveig Klara Ragnarsdóttir, fréttamaður. Já, uppistaðan hjá flestum að jólamatnum er eitthvað kjöttengt en hér er fullt hús af fólki sem borðar eitthvað allt annað jólin og borð hlaði veitingum. Hjá mér er Valgerður Árnadóttir, varaformaður samtaka Grænkera. Valgerður, stóðst þú í ströngu í eldhúsinu í dag að reiða þetta fram? Já, reyndar. Ég var mjög dugleg í eldhúsinu í dag. Ég bjó hérna til kastanju sveppasósu með hafrarjóma og steikti hérna rauðkál og hérna svo var ég líka með Wellington steik en ég reyndar keypti hana tilbúna. Já, hvað borða grænkerar jólin? Hvað fleira er hér á boðstólum? Það er mjög fjölbreytt hvað grænkerar borða. Það hefur náttúrulega í mörg ár þá voru aðallega flestir að borða hnetusteikur. Undanfarin ár þá hefur Wellington komið sterkt inn og þá er fólk að baka sem sagt í smjördeig til dæmis portobello sveppi eða hérna umfkjöt og ýmislegt svoleiðis og þannig að það er ennþá mjög vinsælt. En svo er fólk líka að búa til hérna einhverju svona eftirlíkingar á rjúpu hef ég heyrt og annað. Í fyrra seldust grænkerfjörur víða upp við jólin. Finnur enn fyrir áhugir sig að aukast? Já. Hérna áhugi er greinilega að aukast og ég er mitt átti mjög mikið erfileikum í fyrra með að finna það sem að mér vanta jólamatinn. Þannig að í ár þá er ég bara orðin tilbúin, ég er búin að kaupa það sem ég þarf og get geymt í frysti nú þegar. Og ég mæli mig að fólk geri það, en þess að það er mjög hérna leiðilegt þegar maður hleypur allan bæ og Þorláksmessu að reyna að finna það sem manni vantar í matinn. Takk fyrir þetta, Valgerður. Það er ljóst að þeir sem kjósa að halda sig frá kjötunni þessi jólin þurfa ekki að svelta. En það var ekki bara hátíðlegt hér því landsmenn voru víða í jólaskapi þessa helgina. Hjá fjölmörgum íslenskum fjölskyldum er fastur liður að koma saman á aðventunni og skera út laufabrauð. Sumir kjósa hins vegar að láta aðra sjá erfiðið og kaupa það tilbúið. Nemendur í 9. bekki Háteigsskóla í Reykjavík sáu sér leika á borði og vörðu deginum í að gera listaverk úr hverju laufabrauðinu á fætur öðru. Við erum að safna fyrir laugar sem er svona búðir, skólabúðir. Hvað heldur þú að gert mörg laufabrauðin í dag? Öruglega svona 100. Það verður klúður að mörgum? Já. Enda þau í ruslinu eða hvað gerðu við þau? Nei, við bara reddum því og svo bara sjáum við til. Það ertu ekkert óþolumóð við þetta? Nei, þetta er bara mjög gaman, sko. Kemstu í jólaskapi við þetta? Já. Og foreldrar lögðu hönd á pló við að steikja hátt í 700 kökur. Vel var séð til þess að ekkert færi til spillis. Er ekkert erfitt að hérna stelast ekki í og smakka? Við erum aðeins púar, ekki segja neinu. Ertu kannski svona óvart að klúðra nokkrum kökum? Já, alveg óvart, já. Í jólaþorpinu í Hafnarfirði var sannkölluð söngveisla. Gluggagægir gerði sér ótímabæra ferð af fjöllum til að hlýða á hátíðlegan söngin. Það er hljótt núna, þau eru bara að syngja, sko. Jólin, jólin, allstaðar, með jólin.
þá var röðin komin að barnakór Víðistaðakirkju. Undirtektirnar létu ekki á sér standa. Og meira af jólafréttum á þessum öðrum sunnudegi aðventum. Hver borg heimsins á fætur annari færi sig þessa dagana í jólabúningin. Til þess nota menn ýmsar aðferðir, Hvíta húsið vísar til dæmis í bandarískar hefðir. Forsetafrúin Melania Trump kynnti skreytingarnar að vanda og nú hafa þær vísun í bandarískar hefðir og sögu. Forsetafrúin hannaði skreytingarnar sjálf og meðal annars með tilvísanir í bandaríska hönnun, hermennina sem verja landið og fánalitina, svo fátt eitt sé nefnt. Svo við höldum okkur í Bandaríkjunum þá var mikið dýrðir þegar kveikt var á trénu við Rockefeller Center í New York. Þar rak hver stórstjarnan aðra til að syngja jólinin í hjörtu New York búa, meðal annars Jon Bon Jovi og John Legend. Vatikanið lætur sitt ekki eftir liggja í skreytingum og afhjúpaði á dögunum jólatré og innsetningu sem á að tákna líf fólks fyrir 100 árum. Innsetningin eingöngu úr endurunum efnum og ekkert plast notað. Tréð 26 metra hátt og látið standa við hliðvöggu barns í innsetningunni. Í Vatikaninu var tónlistin öllu hátíðlegri en í New York. Í Vilnius höfuborg Litáen voru menn aðeins stórtækari en í Vatikaninu en þar var kveikt á 27 metra háu jólatré á Dómkirkjutorginu í gamla miðbænum. Það hefur aldrei verið stærra. Tréð skreytt með kórónu sem vísun í drottninguna í skák. Það sækir innblástur í 500 ára gamalt skákborð sem fannst í landinu fyrir rúmum áratug. Og þá skulum við líta á það helsta sem verður í íþróttafréttum kvöldsins. Kristjana Arnarsdóttir sér þær. Anton Sveinn McKee sem náði frábærum árangri á EM í sundi í Glasgow segir kerfið á Íslandi ekki hvetjandi fyrir afreksfólk og segir hann fram á að þurfa að velja á milli þess að vinna eða keppa í sundi. Þórir Hergeirsson og norska landsliðið í handbolta með frábæran sigur á Danmörku í fyrsta leik milliriðilsins á HM í dag. Og Arnór Sveinn Aðalsteinsson, leikmaður Íslandsmeistaraliðs KR í fótbolta, segir að mataræði íþróttamanna skipti lykilmáli. Í þessu heildarsamhengi sem að lífsstíllinn minn núna, þá bara bjargaðan í rauninni ferlinum, getum orðað þannig. Þetta og fleira í íþróttum á sunnudegi hér rétt handan við hornið. Þá skulum við næst rifja upp helstu atriði frétta. Fimm menn voru handteknir í Úlfarsárdal í Reykjavík í dag eftir að maður féll fram af svölum í fjölbýlishúsi og lést. Ísland ekki í félagsskap með Pólverjum þótt þarlend stjórnvöld hafi lýst yfir stuðningi við málstað Íslands í landsréttarmálinu, segir dómsmálaráðherra. Málið hafi ekki fordæmisgildi í Evrópu þótt Pólverjar líti svo á. Leiðtogi Myanmar sem eitt sinn var hampað fyrir að vera frelsishetja farinn til Haag til að svara fyrir ásakanir þjóðarmorð. Ríkið greiðir Morgunblaðinu langmest allra fjölmiðla fyrir áskriftir en Fréttablaðinu langmest fyrir auglýsingar. Helstu miðlar landsins fá yfir 150 milljónir árlega í tekjur frá ríkinu. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ruv.is. Segjum þetta gott að sinni. Þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl. Á RÚV í kvöld. Landinn þáttur lífið í landinu. Landinn ferðast við